Ema ida-idak iha nia kbiit, talentu, abilidades no kriatividades nu'udar grasa ida. Maibé grasa ne'e atu benefisia ema nia moris fila fali ba indivíduu ne'e rasik oinsá atu dezenvolve grasa ne'e hodi iha folin ba moris ne'e. Tuirmai ita akompaña reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Definisaun husi animasaun maka movimentu imajen. Animasaun ne'e baibain halo husi objetu barak no forma ho di'ak, nune'e imajen ne'e bele book an tuir tempu ka oras la'o. Baibain animadór sira halo imajen ida-idak forma sai movimentu série ida. Dezenvolvimentu teknolojia iha tempu modernu ne'e hafasil animadores hodi halo animasaun, aleinde ne'e, ho aplikasaun iha komputadór animasaun sira bele akompaña ho reál. Johnny Borges, tinan 36, iha talentu hodi halo vídeo animasaun boneka. Hahú iha tinan 2014. Wainhira Johnny haree katak iha benefísiu di'ak ba dezenvolvimentu iha área edukasaun nian, Johnny komesa aprende rasik husi tutoriál sira ne'ebé nia hetan husi internet. Tuir loos ha'u hahú buat ne'e desde 2014 ou 15 ida-ne'e. Maibé no fim, komu dehan buat ne'e ha'u haree hanesan iha benefísiu boot ba iha dezenvolvimentu iha rai ida-ne'e. Entaun ha'u komesa intensivu ona ha'u-nia an. Intensivu ne'e katak saida? Hanesan normalmente iha faze produsaun, ema dehan ba iha produsaun, iha pós-produsaun, iha pré-produsaun. Entaun husi ne'ebá ha'u komesa entende ona katak, oh, buat ne'e afinál ninia termus ne'e iha. Husi termus ne'e entaun ha'u koko oinsá para atu dezenvolve buat ida ne'ebé ke hanesan, por ezemplu, be hanesan se ema dehan iha ne'ebá karik dehan ko'alia kona-ba istória ida hanesan ha'u hakarak dezenvolve matéria ida. Matéria ne'e mak matéria edukasaun, edukativu. Liuliu hanesan, por ezemplu, kona-ba kesadaran, awareness, atu soe lixu iha fatin. Entaun ha'u tenke ser buka meius oinsá para liafuan saida mak merese ba labarik sira. Atu loke sira-nia konsiénsia ba vídeo animasaun ida. Entaun husi ne'ebá buat barak loos. Iha mós ne'ebá ha'u dezenvolve múzika ba labarik. Iha lubuk ida mós ha'u seidauk hanoin atu saida, atu expose iha públiku tanba ha'u hanoin seidauk tempu. Mas normalmente kona-ba ha'u-nia obra sira lubuk ida ita-boot sira bele asesu iha Knua Boneka Tetu, iha YouTube, iha Facebook, iha Twitter, iha bla bla. Barak liu ha'u soe ne'ebá tanba ida-ne'e mós hanesan primeiru, hanesan durante ha'u mós hanoin atu halo marketing ba iha ha'u-nia obra ida-ne'e. I segundu, ha'u mós prontu para atu koopera ba kualkér instituisoens ou kualkér organizasoens ne'ebé ke hakarak koopera ha'u liuliu atu tau hanoin hamutuk bele prenxe saida mak ha'u-nia hanoin. Tanba ha'u hanoin ida-ne'e tuir loos tempu para ita atu bele utiliza ona, tanba média ida-ne'e importante tebes liuliu. Klaru ke mai ha'u-nia obra ida-ne'e, parte ha'u-nia ne'e mós difisil atu esplika Timor, maibé ha'u tenta. Ha'u tenta buat ne'e regularmente hodi atinje ida-ne'e. La iha formasaun espesífiku ne'ebé Johnny hetan hodi aprende kona-ba oinsá dezeña boneka iha aplikasaun média eletrónika nian. Maibé tanba gosta hodi pasa tempu ba dezeña animasaun boneka, Johnny koko aprende mesak, no to'o agora nia prodús ona animasaun boneka barak, no publika iha média sosiál no mós livru balun. Halo animasaun ida-ne'e, antes ne'e ita aprende iha ne'ebé? Klaru ke ha'u la'ós eskola atu boot liu fali kona-ba média, maibé iha ha'u-nia área edukasaun ne'e buat ketak oin ida. Iha ne'e barak liu ha'u aprende otodidak, ema dehan aprende rasik. Tanba mezmu iha 2009, 10, iha fornesimentu internet ladún efetivu, mas ha'u koko oinsá para atu tau hamutuk, oinsá, quer dizer, dehan natoon ha'u mós iha laptop oin ida. Laptop ne'e ha'u uza para saida? Ha'u uza para hodi aprende ne'e. I segundu, depois de aprende, ha'u tau mós tutoriál barak hela. Entaun inisiativa ona ha'u para hodi aprende liuliu kona-ba graphic design, ba video making, ba iha dezeñu, layout, bla, bla, bla. La'ós dezeñu ba iha dua dimensaun ba iha boneka ne'ebé moris. Maibé ha'u mós komesa konverte ona hanoin sira-ne'e, liuhusi prodús livru sira-ne'e. Livru ne'e sira. Livru ne'e ha'u kira 2018, komesa hanoin ona katak uluk ki'ikoan, ami mós sente buat ida la'ós signifika dehan 2002 la, iha 1997, 98, ami sente dehan livru ne'e importante tebes. Liuliu husi labarik sira. Entaun husi ne'ebá ha'u hanoin ona dehan oinsá para atu hamosu konseitu jerál ida, depois ha'u hamosu tema. Tema tiha, depois ha'u hamosu títulu. Entaun husi ne'ebá ha'u komesa ona soe ha'u-nia ideia sira laran. Buat neineik, tuir ninia termus, tuir ninia mekanizmu iha laran, ida-ne'e. Johnny remata nia estudu lisensiadu iha área Relasaun Internasionál iha universidade privadu balun iha kapitál Dili. Remata iha kursu ka formasaun iha nivel universitáriu ne'e iha Lisensiadu ida-ne'e ha'u iha fali Relasaun Internasionál, iha universidade swasta ida-ne'e iha Timor, be Universidade da Paz. Depois ne'ebá ha'u mós hanesan ema akadémiku ne'ebé ke fahe mós esperiénsia iha eskola, iha universidade, hanesan dosente mós. Ne'ebé ha'u tenta oinsá para la'ós signifika atu ha'u mate ha'u-nia espíritu. Ha'u buka tempu oinsá para bele hanesan fahe tempu ba hamutuk labarik sira hanorin. Mai fó duni ha'u haree tempu prolonga tempu livre iha ha'u bele preenxe ha'u-nia atividade sira hanesan liuhusi saida mak ha'u hanoin. Dala ruma ha'u tuur mesak iha ne'ebá ha'u bele haree realidade, ha'u kompos lalais tiha iha senáriu barak ida, ami halo produsaun. Husi servisu ne'ebé daudaun ne'e nia hala'o, Johnny ema ne'ebé lakohi husik nia tempu atu liu leet de'it, tanba tuir nia, minutu ida de'it importante tebes ba nia hodi kria netik buat ruma ne'ebé iha benefísiu boot ba nia an rasik, no mós ema seluk. Husi ó-nia balansu iha tempu, ó sei aprende, eh? Signifika dehan ó tenke hatene katak 1 minutu ne'e importante. Se wainhira ó mak koko para atu repete hela, entaun signifika ó mak lakohi prepara ó-nia an. Entaun, husi ne'ebé ita aprende katak 1 minutu ne'e importante. I mais piór mak dala ruma ita hakarak bá promete ba ema dehan, ó molok 30 minutos. Ida-ne'e ha'u sente hanesan buat ida dook boot ida. Se hakarak besik ita labele promete ba ema, bele fó ha'u 5, 2 minutos. Ha? Ida-ne'e kan hanesan halo toman ita para atu halo jestaun ba ita-nia an. Oinsá para atu pontuál, eh? To be punctual ba ita-nia konsisténsia ida-ne'e. Maske la'ós pintór ida, maibé Johnny hadomi mundu pintura. Nia iha vontade aas no gosta mundu arte, liuliu iha parte animasaun boneka. Tanba iha tempu modernu hanesan agora, ema bele aprende fasil liu husi internet. Naran katak, iha prinsípiu ba servisu ne'ebé gosta. Ita-boot rasik bele atu bele dezeña iha laptop ka, iha aplikasaun ne'ebé dua dimensi ne'e. Karik ita-boot bele halo dezeñu manuál iha be surat-tahan sira-ne'e? Atu ko'alia klaru, ha'u la'ós ema pintór, maibé ha'u hadomi pinta. La signifika atu hamate ona ha'u-nia espíritu atu dezeñu buat sira-ne'e. Tanba dezeñu ne'e ema dehan arte. Arte ne'e saida? Arte ne'e buat luan boot ida. Entaun husi ne'ebá, tanba ha'u dehan ne'e katak buat hotu ne'e bazeia ba tutoriál. I mais piór kuandu tutoriál iha, ema bele hanorin ó, maibé ó-nia vontade hakarak aprende la iha. Ida-ne'e hanesan buat ruma karik dehan ita gastu de tempu. Bisa lakohi bá aprende buat seluk. Tanba agora mundu ne'e globál tebes. Agora kuaze ita tama ba, ita agora Timor masih adopta 4G, mas kuaze agora mundu 5G, né? Atu balu, atualmente tan 6G, né? Agora ita mak nafatin analog, ita la iha hanoin atu oinsá para bele adopta an iha situasaun sira-ne'e. Tanba agora ho buat ki'ikoan sira hanesan Android, hanesan iPhone, né? Ita bele asesu buat hotu. Ita bele halo saida mak ita-nia hanoin, ita bele konverte buat ne'ebé ke atrativu ou kreativu iha laran. Ida-ne'e mak hanesan oinsá para ha'u bele atu kontinua nafatin atu luta ba hanoin sira. Husi produtu ne'ebé Johnny prodús ona, difikuldade barak nia hasoru, liuliu kona-ba ema hotu nia hanoin no perspetiva ba nia produtu hirak ne'e. Maibé, ida-ne'e la sai kestaun boot hodi hamate nia espíritu no vontade hodi kontinua hala'o nia servisu refere. Durante ne'e ita-boot hasoru difikuldade saida wainhira ita atu be prodús ita-boot nia obra ne'e? Difikuldade primeiru, ha'u hanoin ema barak kuandu ko'alia difikuldade ema sempre dehan finansa. Klaru ke finansa ne'e buat jerál boot ida. La presiza tanba ó-nia servisu mak finansa, maibé ha'u-nia hanoin kona-ba buat ida mindset públiku ne'e. Ida-ne'e mak sai difikuldade primeiru. Tanba ha'u hatene katak kualkér obra ida ne'ebé ke ema hanoin katak ida-ne'e di'ak ba ema, ema sempre haree ita kloot. Loos ka lae, ema seidauk haree hetan. Ne'ebé, mai ha'u la signifika dehan atu hamate ha'u-nia espíritu atu hakat. Ha'u-nia esperansa, ha'u-nia be vizaun mak ne'e katak importante ha'u hakat duké ha'u tuur ko'alia iha fatin. Importante ha'u halo duké ha'u ko'alia para soe an iha média sosiál dehan ha'u bele, ha'u bele, maibé ó nunka kontribui. Buat ida ema dehan sempre di'ak liu, nonook husu ba realidade mak deklara mai ita dehan ó buat mak halo. Husi komputadór ne'e mak ha'u komesa ha'u aprende. La'ós aprende atu halo animasaun oinsá, mas ha'u mós tenke hatene komputadór ne'e, nia moras ne'e. Entaun loroloron motiva ha'u. Maski ida-ne'e di'ak, ha'u tenta halo aat fali para bá buka ema para hanorin ema bele na'ok fali husi buat tanba natoon ne'e tutoriál la iha. Iha duni maibé uluk YouTube hanesan 2008, 9 ita ladún familiar. Maibé husi ne'ebá mak atrai ita. Ida-ne'e entaun husi ne'ebá ha'u komesa halo ona buat barak hela ona saida. Primeiru, tanba ida-ne'e ita ko'alia kona-ba multimédia, ita ko'alia kona-ba audiovisual. Klaru ke la'ós vizuál de'it, hamas tenke aprende áudiu. Áudiu liu saida, halo múzika. Múzika saida. Múzika saida mak ha'u-nia kakutak ha'u fakar. La'ós signifika ha'u bá kompete. Ne'e ida-ne'e hanesan pelarian ida. Entaun husi ne'ebá ha'u sente dehan, epá, buat ne'e kompletu tan saida mak ha'u atu hein tan. Husi ne'ebá ha'u tenke ser iha hanoin ida katak husi obra sira-ne'e, saida mak ha'u tenke ser halo. Primeiru ha'u tenke ser hatene dehan, hatudu katak dehan, oh, ida-ne'e tenke ser sai obra espesífiku ida oinsá para ema bele konsume. Konsume ne'e saida, maksudnya ema bele aprende, ema bele banati tuir. Liuhusi animasaun sira, ha'u komesa soe. Soe, soe, soe. Kuaze agora iha ha'u-nia link YouTube, ha'u haree hanesan Timor, ita familiar YouTube, ita bele asesu iha ne'ebá, iha Kunuo Boneka, ha'u-nia liman. Aleinde bele halo animasaun vídeo boneka, Jhony mós nu'udar ema ida ne'ebé iha talentu halimar instrumentu múzika oioin. Ida-ne'e mós hafasil nia hodi bele kria rasik áudiu ka soundtrack ba nia animasaun ne'ebé nia prodús. Grasas a Deus tanba ha'u la hatene. Buat ida moris ne'e kan ema ida fó, Maromak fó ba ita, natureza ne'e fó mai ita buat ida talentu. Klaru ke ha'u mós iha koñesimentu lubuk kona-ba múzika. Bainhira ki'ik, ha'u sempre iha kuriozidade oinsá para bá buka tuir tanbasá mak kuluna ne'e lian. Ida-ne'e mak hanesan buat ruma karik ha'u sempre be nia lian tiha ne'e, sé mak halo nia lian. Jelas kan? Bainhira iha SD kelas 5, kelas 6. Entaun husi ne'ebá ha'u iha oportunidade ha'u bele tama iha koléjiu semináriu Dom Wenlal. Husi ne'ebá ha'u intensaun ha'u-nia an, la'ós dehan atu bá iha toka iha atu profisionalizmu maibé ha'u sente ha'u bele hola parte tiha ona iha dezenvolvimentu múzika. Entaun iha ne'ebá iha instrumentu lubuk ne'ebé ke ha'u hatene atu kaer. La hatene, iha ne'e ita bolu dehan klarinet ne'e, ita komprende kala. Klarinet, piano, viola, drum. Natoon ha'u iha oportunidade aprende hanesan saxofone, maibé komu de'it natoon hanesan ki'ikoan hela be ema limita tiha, entaun ha'u koko de'it ida boot ne'e. Iha buat barak. Ha'u-nia maneira. Oinsá ita-boot nia planu ba oin? Ha'u-nia planu ba oin, ha'u-nia mehi primeiru mak ne'e. Oinsá para bele fó servisu ba. Ha? Ida-ne'e mak hanesan esensiál mai ha'u. Klaru ke ida-ne'e la fasil. Fasil katak ha'u kontinua la'o. Pontu ida-ne'e ha'u sempre haree ba katak agora ita-nia fatin iha Timor, liu kontestu Timor, ha'u ko'alia Dili. Tanba agora dezempregu barak, la barak sira poténsia barak. Maibé sira nunka iha vontade ida hakarak buat ida. Tanba dala barak sira haree buat ne'e dehan, oh, ha'u hakarak mak kantor de'it. Ha'u hakarak mak hein ha'u-nia sertifikadu, ha'u-nia diploma mai, nanti ha'u bá ona. Sira lakohi sira-nia liman ne'e tahu, sira lakohi sira-nia ain ne'e tahu. Sira haree buat ne'e dehan, oh, ha'u kuandu tuur iha kantor ne'e, ha'u jigante, ha'u bonitu, ha'u vaidozu. Ita mak hanoin moos hela de'it, ita lakohi sai liman ba da'in ne'e bainhira. Ha'u sempre dehan ba sira kuandu ha'u fó motivasaun ba ema, ha'u iha hanorin. Ha'u dehan ba alin sira. Ema dehan sá Kristu Rei ne'e, ita hotu hanoin kakutak ne'e, dehan sá ba Kristu Rei nia leten. Ita hatene sá husi eskada. Sin, ó sei bá to'o, maibé ó pernah hatene koko tan sá husi fatuk leet tasi-ibun nian ka? Eh? Orsida, no fim ita sei to'o tuir leten. Tanba sira haree fatuk ne'e, mas sira dehan, epá, kala maneira. Mas sira hakarak buat ida zona nyaman, ida-ne'e mak agora akontese Timor. La brani oinsá para atu expose nia an ba liur, hamosu ideia konstrutivu ida, hamosu kriatividade ida para expose. Tanba ha'u hatene buat hotu prosesu. Klaru, wainhira ó susesu, ema la konta ó-nia prosesu, ema hatene ó susesu. Maibé husi ó prosesu ne'e, ó mesak mak nanti deklara, oh, ema seluk mós sei fó testemuña ó-nia prosesu. Husi deklara, maibé ó tenke ser mehi katak dehan, ó mós bele sá ba leten. La'ós dehan nia de'it, sé de'it, hotu-hotu iha mehi. Jerasaun foun ne'ebé ke agora barak liu, hakarak enerjétiku, iha intelektuál ne'ebé ke sira-nia sorte tanba agora tama ona iha buat iha mundu modernu, buat hotu agora instan de'it, Android mai, plak, plak, plak. Haree aproveita tempu ida. La'ós signifika dehan atu haree para atu halo kontente ó-nia an. Depois de kontente, saida mak ó bele hetan para kontribui ba ó-nia família, ó-nia sosiedade. Mas di'ak liután ba nasaun ida. Tanba tenke ser hanoin katak ita ne'e nasaun, ita la'ós aldeia, mas piór la'ós provínsia. Koko ona haree ona, halo ona vizaun ba ó-nia moris, deskreve ona ba ó-nia livru kaderneta privadu ba ó-nia an, hakat ona, labele ta'uk atu expose ó-nia kriatividade. Tenke ser hatene katak ema barak sei mai tan. Mas piór mak ema seluk mak mai uza fali, tuir loos timoroan ida bele, ema seluk mai fali, ita hateke loos. Se ó hatene dehan, iha ó-nia eleitorál, ó-nia BI ne'e, ó-nia nasionalidade dehan timorense, ita atu hein tan sé? Ka ó atu hein fali ema seluk mai mak halo. Ema kriatura iha kbiit no abilidade rasik dezde moris mai iha rai-klaran. Maibé, kbiit no abilidade hirak-ne'e atu buras no fó benefísiu ba an rasik no ba ema lubun, depende hikas ba ida-idak atu haklean no haburas liután kbiit no abilidade ne'e rasik hodi iha folin ba indivíduu no komún.